Moien alleguer zesummen an erëm wëllkomm bei engem neie Review iwwert Playmo Space. Haut maache mer d'Setter 3591, 3589 a 3590. Ech maachen se an engem Ruck, et sinn nëmme Figuren, et kann ee relativ séier driwwer goen. Et sinn zwar effektiv puer sou zwou, dräi Klengegkeeten, wou ee kann seng Opmierksamkeet drop riichten, mee Kucke mer eis dat enk am Detail un. Fänke mer un mat der 3590. Zwou Figurinnen am gielen an am rouden dës Kéier. Bleiwen nawell flott Fuerwen. Si genau wéi deemools de 3520, do huet sech näischt g'ännert. An zwar, oder dach, et ass eng kleng Klengegkeet, déi heite sinn virum 3520 erauskomm, an zwar dat gesäit een un hiren Hänn. An dësem Fall hei un d'Hänn, dat sinn nach déi fix Hänn an net déi Hänn, déi een kann dréinen. An da kënnt dohier, dass eréischt 1982 déi erwuesse Figuren déi Hänn kritt hu fir ze dréinen. Bei de Kanner, déi 1981 erauskoumen, déi haten direkt déi Hänn drop. Playmobil huet nach ee Joer gebraucht, fir och bei den erwuessene Figuren d'Hänn ze wiesselen. Perséinlech fannen ech dat dote guer net esou schlecht, well nämlech d'Hänn an der selwechter Fuerf si wéi d'Combinaison. Bei den anere Figuren, déi méi spéit erauskomm sinn, ass et ëmmer eng Hautfuerf fir d'Hänn an dat gesäit esou aus, wéi wa se guer keng Händschen näischt un hätten, fir am Weltraum ze sinn. Dofir fannen ech déi heiten ëmsou besser. Vill gëtt natierlech net vill ze soen, dat sinn dat ass déi selwecht Figur, just eben an anere Fuerwen. Playmobil war e bësse knéckeg bei den heiten zwou Figuren, et huet een et huet een natierlech zwou Figure kritt, dat war schéin a gutt, mee et war net vill Zubehör derbäi, just nëmmen déi zwee komesch Walkie-Talkien oder wat och ëmmer wat soll sinn. An dat war et schonns. Dat ass e bësse schued, mee bon, soe mer mol esou, déi aner 3 Werkzeuger, déi soss derbäi sinn, déi huet een och bei deenen anere méi grousse Setten en masse no derbäi kritt. Kucke mer eis direkt eng Kéier d'Box un, an zwar déi heiten. Voilà. Wéi ëmmer ass et eng schéin Mise en scène vun Playmobil. Kann een erëm näischt soen, ganz am Stil vun den aneren. Do wäert sech och net vill änneren, och bei den aneren Këschten, och bei den groussen Fahrzeuger, Weltraumschëffer an alles, dat bleift ëmmer am selwechten Stil, mä dat passt einfach. Hannen zwee schéck flott Dioramaen. Dat heite Bild gëtt nach e puer mol benotzt. Hei gesäit een effektiv, dass se den Apparat do benotzen als Sensor. A fir de Rescht elo näischt Spezielles. Hei nach eng Kéier, wéi een d'Figur muss zesummebauen, fir een, deen et net weess. An hannen war guer näischt drop. Voilà. Komme mer bei déi nächst zwou Figuren, an déi si e bësse méi speziell. Voilà. Hei hu mer erëm de wäissen Astronaut. Mee do deen éischter erauskomm ass wéi den eenzelen Astronaut, huet och hien déi fix Hänn. Bon, dat soss huet sech jo näischt g'ännert. Nëmmen nach 3 Werkzeugen derbäi, dat den drëtte komeschen ass net derbäi. Dat besonnescht hei un deem heiten Set ass effektiv de Roboter. A wéi och beim Schrëftzuch fir Playmo Space gesäit een hei och, dass Star Wars eigentlech d'Idee war. Ech mengen, mir wëssen alleguerten, un wien dat heite ka sinn. Flott Stickeren, Been, Hänn, alles wéi gehabt. Ech weess elo net, ob een dat elo gutt ka gesinn, wann ech elo eruzoomen. Hei sollen zwee sou Ae sinn an hei gesäit een bannendran de Computer. Schéin chroméiert. Dat gëtt schlecht mat de Luut. Han ganz einfach Sticker, och wann e bëssen ausgesäit wéi eng Dreckskëscht, mee nach sympathesch. Et gëtt och eng blo Versioun vun deem heiten, mat och anere Stickeren drop, déi eng Werbeaktioun solle gewiescht sinn. Ech hunn deen och, mee natierlech hunn ech, gutt wéi ech sinn, hunn ech erëm vergiess. en erauszehuelen. Ech blennen einfach hei an den Eck an. Da gesäit een och, dat ass dee selwechte, just blo a bëssen aner Stickeren. Komme mer zu der Këscht vun deenen zwee hei. Ass erëm déi heiten. Kamera ajustéieren. Gëtt schon schwéier. Wéi gesot, dat ännert sech näischt. Hei erëm dat selwecht Bild wéi virdrun. Och do ännert sech näischt. Hei ass e bëssen anert Bild drop. Och erëm schéin an Zeen gesat. Do kann een effektiv näischt meckeren, géif ech mol esou behaapten. Dann komme mer bei d'Set 5 an, Moment, ah dach, hei ass nach eppes Extraes drop, an zwar déi Këscht hei ass zu Lëtzebuerg am Cactus kaf ginn. 130 Frang, e bësse méi wéi 3 Euro haut, 3,25 Euro plus minus. Dat waren nach schéin Zäiten. Dann komme mer zum Set 3589, deen bëssen extra ass. Do, an zwar wäert der och gesi lo firwat. Hei sinn déi Prachtkärelen. Bëssen hei mat der Kamera spillen. An zwar gesitt der direkt, dass déi aneschters ugedoe sinn. Éischtens emol ganz aneren Helm, hei vir e ganz anert Stéck. Als Ausrüstung haten se net nëmmen déi üblech Werkzeuger, mee och hei déi blo Luuten. En aneren Helm an hei wuel en Apparat, wat esou eng Mëschung soll sinn, fir ze fléien a villäicht och als Sauerstoff. Kann een Dat an d'Hand drécken. D'Lut konnt een heihinner maachen fir ze schaffen. Bei menge Figurinen feelen hei nach déi Gewiichter, déi Aarmreefer hei. Do hat ech leider net méi eent, do muss ech nach eng Kéier sichen. Mee se missen en Aluaarm hunn. Ass eigentlech ganz flott. Also et ännert mol e bëssen, et ass e bëssen anescht wéi déi aner Figuren. Hei nach eng Kéier dee selwechten. An och wéi hei gesitt der sinn et déi fix Hänn. War soss alles an der Rei. Natierlech de Chrom, deen hei huet schonns e bësse gelidden, dat ass e bëssen normal, obwuel d'Qualitéit vum Chrom bei Playmobil eigentlech relativ gutt war. Wann do ze vill dermat gespillt gëtt, dann hält och dee beschte Chrom net aus. Bësse schued. An dann hate mer hei esou eng Schubquar, wou een entweder konnt hei esou fixéieren, fir se op de, fir se op de Buedem ze setzen, wat natierlech net klappt. An kann een d'Rieder hei erëm ëmklappen. Ups, do geet dat dann natierlech och lass. Fir esou dermat ze fueren. Leider och hei e bësse plastiks Rieder statt Gummisrieder, e bësse schued, mee dat ass an der Rei. Geet. Komme mer nach zur Këscht. An ech fannen, also ech kann nëmme soen, wou ech als Kand déi, dat dote Set kritt hunn, duerch déi blo Luuten, huet dat ganz aneschters, e bëssen aneschters gewierkt, nach e bësse méi geheimnisvoll, e bësse méi, méi spannend. Firwat, dat weess ech och net, dat huet einfach esou erginn. Et huet e bëssen, och vläicht e bësse méi geféierlech ausgesinn, ech weess net firwat. Komesch, dat ass schonns heiansdo komesch, wat esou kleng Saache Ënnerscheeder kënnen bewierken. Hannendrun och elo näischt Extraes, alles Biller déi mer kennen. Sinn awer wéinstens hei aner, déi richteg Männecher drop gemaach. Hei och eng bekannten Zeen. An dat Ganzt huet, wann ech dat richteg entziffert kréien, 8 Mark 50 kascht. Also ongeféier 4 Euro 25. Bësse méi deier wéi déi aner Figuren. Voilà, dat wier et fir haut gewiescht. Ech hoffen et huet iech gefall an ech soen bis zum nächste Kéier.